bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras Balang kayausan mi, layun tukyan ding amanu na't alimbawa, ban kanita milaut ke. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding sablang santo, kayabe nang San Luis, saupan da katamung mikamatatag a kasalpantayanan, magobrang miyuman mitmung lugud at kapibabatan, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing patron ta a atsu na karing banua, kambila na katamu karing sablang panganib, ipanwalu king kasakitan, parating makasadya at tapat karing kayausan tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing liningap karing masakit, agyang king mura nang pamikakatawan, saupan nong pakayapa na ing kapanamdaman tamu, mika masikan tang pamikakatawan para king pamanyuyu karing aliwa, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tinuru karing anak, itamu man mabiasa tang magmalasakit, magmasabal at paranas king lugud ning Dios karing sablang anak ning balen tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tubud at patnube tamu, parati na katang lilisya king maling tuntunan ning pamikasala, miwas king karinatan, kanawangan at karokan, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing Santung Anghel ning tula, idala na ibat king ulap ning kalungkutan, ing regalu ning kapayapan at lugud ning Dios ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing talapanyinding sala, payaslagan na ing bie tamu king milablab a lugud king katapatan, karing kayausan tamu, malam at pamamie at ganaka ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding sablang hukbo ding santos at angeles, kayabe nang San Luis Gonzaga, saupan dang miras banua ding panalangin, kapurian, kapanyamban, at sakripisyu tamu ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. O Dios a Ginu mi, king makapagmulalang paralan, inantabayanan mu ing bie mi king tubud mung i San Luis a patulunan mi. King saup ning Banal a Espiritung tinayud keya king kabanalan, isadsad mi la sa ding balang kapagnasan ming mayap. Mananu na sanang ding sablang tapat susuyu keka, iligtas da ke king sablang kapahamakan at pagkalub ding balang kayadwanan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya kang San Luis Gonzaga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menyaklung king metung yatu, pakalulu. Dios Banal a Espiritu, talapagbanal, pakaluluan mu kami. Banal a Trinidad, metung a Dios, pakalulu. Banal a Maria, pakiramdaman mu kami. Banal a Indu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Banal a Birhen ding sablang birhen, pakiramdaman mu kami. San Luis Gonzaga, ipanalangin mu kami. Katulan a anak nang Kristo, panalangin mu kami. Tula ning Nuan a Birhen, panalangin mu kami. Kalinis-linisan a kayanakan, panalangin mu kami. Mal a anghel a kayanakan, panalangin mu kami. Sakdal kapakumbaban a kayanakan, panalangin mu kami. Pialimbawanan ding anak a marangal, panalangin mu kami. Milingad karing kayamanan, panalangin mu kami. Kasalang ring bage alang kabaldugan, panalangin mu kami. Masama karing kapurian, panalangin mu kami. Dangalan ding prinsipe, panalangin mu kami. Bandi da ring marangal, panalangin mu kami. Sampaga ning kalinisan, panalangin mu kami. Ornamento ning bie relihioso, panalangin mu kami. Salamin ning pamanyupil king pita ning laman, panalangin mu kami. Salamin ning lusuk kapamintuan, panalangin mu kami. Malugud king banal a kakaluluan, panalangin mu kami. Lusuk malambis a deboto, panalangin mu kami. Lusuk mapanuntun karing kautusan, panalangin mu kami. Mapagnasa king kaligtasan ding tau, panalangin mu kami. Alang patana a katalapanyamba ning banal a Eukaristia, panalangin mu kami. Masugid a talatuki nang San Ignacio, ipanalangin mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ikabus mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ipanlualu mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ipanlualu mu kami. Ibat king pamikasala ra ring mata, Ginu, iligtas mu kami. Ibat king pamikasala ning katawan, Ginu, iligtas mu kami. Ibat king ketasan, Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ning apagtagumpayan a pamamilatan nang San Luis, Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ding manga anghel nang kalinisan, Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ning kabanalan at ligaya, Ginu, iligtas mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ipanlualu mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakapakiramdaman mu ing panalangin mi, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Ipanalangin mu kami, San Luis. Ban ing pamantuliran a bang na ning pengaku nang Kristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, a magkalub kareng grasyang manibat banua, kasanmetung niting kayanakan, kawangis ring anghel banua, ing alipan mung i San Luis, king kayang makapagmulalang bie at kelang kasalanan, mabibie yang midadaun sakripisyo king kaligtasan ding kaladua. Ipagkalub mu, aduan mi, a king kapamilatan ning kayang saup at panalangin, miyanad kami mu naman maging kalupa na king pamigulut na king kasalanan at king kayang pamiyampang sakripisyo. Iti yang aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kambe nang ning Birhen Maria. O Maria, Reyna ding sablang santos, Indung kalinis-linisan, king kagipitan at tula ning kekeng bie, pasaup kami naman keka. Uliran da ka naman ding dakal a birtud a sukat ming apusan. Balu mu ring dakal a pamipagkal a yarapan mi, bang sambutan ing puwersa ning karalumduman at kapamirayatnan. Balu mu naman nung makananu la kasakit ding dakal a kapagsubukan a kekeng dapat pusanan. Antimong kekeng Indu, balu mu la ding kekeng kainan, kamalian, kapagnasan at pangarap. Balu mu la naman nung makananu ming lubus pagkapilitan, ayapusan mi ing bie mung kalinisan, katapatan at kabanalan. King makaindu mung saup, antabayanan mu kaming anak mu, kambe ning masikanan mung saup. Tagimpan mi at mitmung kapanayan ming pagnasan ing tauling diling tagumpe a inatad ning Anak mung Jesus a kekeng Talapangabus, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. O Mariang Imakulada, Reyna ring sablang banal, ipanalangin mu kami. Talakad ko pu. Mananu na sang ing bendisyun ning Ibpa a mitutubud kareng banal a patnube keti yatu kalupa nang San Luis, miyabie sa kekayu ngan. Amen. Ing Ginung Jesucristo, ing tapat a Anak na, ipagkalub sana ing pamagligtas kekatamu ngan. Amen. Ing Banal a Espiritu, ing tula at kalinisan, ipagkalub na sa kekatamu ngan ing kayang upaya at sikanan. Amen. Orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi ne man sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Siyan taya, solemnidad ning kabanal-banalan a pusu nang Jesus, at mumunang aldo nobena king patulunan tamung San Luis Gonzaga. Yabe tala king kekatamung panalangin kaniting misa ding kekatamung mass sponsors: Barangay Santa Cruz Poblacion, Ministry of Altar Server and Music Ministry, Engineer Edgar and Doktora Marisa Sagum, Arnold and Elma Galang, Arthur and Marvy, Engineer Dindo Estacio, Von and Nicole Manuyag, Esther and Freddy Tobias at ing karelang pamilya. Doktor, ding kapatad tamung magpasalamat, Doktora Elma Agulto Cabahog, June and Dina Talao, Catalina Lozano, Michelle Lozano, Mary Ann Ibaraki, Cesar Macapas, Mr. and Mrs. Reynaldo Lorido, family of the late Maximo and Milagros Pacheco, Odi and Olive Cabigting, Paras and Despues family, Mr. and Mrs. Victor Capad Jr. and family, Cynthia Cueva, Mr. and Mrs. Jefferson Ocampo, Mr. and Mrs. Sally Larin, Ocampo family, family of the late Agustin and Beatriz Viray, Apostolado ning Panalangin, Mr. and Mrs. Mar Manliklik, Mrs. Lucila Leonson and family, Mrs. Nenita Villarin, Alex and Maria Corazon Dugang, Rizalina Leonson at ing kayang pamilya, Mary and Son Tobias, Esmer and Violi Aguilar, Corazon Miranda at ing kayang pamilya, family of the late Raimundo Kayanan, Tubig family, Filomena Yonson, Isagani and Rina Kabigting, Rose V and May Suba, CPC Poblacion officers and members, Chapel Youth Ministry, the family of the late Pepe and Niding Paras, Erlinda Borja, June and May Pabustan, at Paul Reyes at ing kayang pamilya, Rene Reyes, Princess Paras, Doy and Chela, Leonilo Reyes, Maxima Talao, Joseph Lobrido, Corazon Manaloto, Felicia Viray at ing karelang pamilya. Paras and Despues family, Doktor Oji and Mabel Reyes, Jojo and Joper Guarin and family, family of the late Estraton and Dionisia Tobias, Ernesto and Jocelyn Tobias at ing kayang pamilya, Antonio and Pasensia Sumang, Apostol family, family of the late Jesus Santos, family of the late Tirso and Rufina Suba, Romel and Rose Lopez, Leo and Jack Apostol, Juan Talao, Leon Katakutan, Kian Reyes, Henry and Villa Kiambao. Ding kapatad tamung magmasusi king karelang kebaitan, Elvi Galang, Malu Peña Tobiano, Cedric Alejandro. Ding kapatad tamung magpa-special intention, Peter and Lydia Benson, Jose Tila Satin, Rebecca Mercado, Chona Conanan, Tess Conanan, Jeffrey Pangan, Santuario de Mexico Memorial Garden, Nick and Fe Despues, Jay and Katrina Oligario, Amabel Serrano, Antonio Serrano, Rick Martinez, Ami and Jasmine, Venus and Andre Sumang, Christian Jerome Dampil, Lane Gian Cortez Asuncion, Claret Vergara, Shannon Vergara, Janet Alfonso, Christine Vergara, Lilibet Aquino at ing karelang pamilya, Mika Reyes, Nuka Reyes, Chody and Ann Reyes, Bernadette A. Manliklik, Hermelina Sumang, Marilu Esteban, Bot Lalo at ing karelang pamilya, MJ Pabustan, Erly and ing kayang pamilya, Marcelo Kaliwag, Ami Sumang, Gloria Manliklik. Ipagkalam na sana ning Dios ing malagwang kapaldanan ding kapatad tamung masakit, Senega Feliciano, Sheila Isip, Oliver Mendoza, Edwin Manalo, Minerva Gintu, Jam Sianson, Claudia Viray, Luz Salas, Agnes Feliciano, Demetria Sumang, Doktor Rod Sige, Aida G. Hirang, Aaron Caligua, Remy Guerrero, Jose Galang, Maria Ocampo, Daniel Ocampo, Rose Gintu, Glenn Kagalingan, Encarnacion Franco. Yuli no sana king kayarian ning maligaya ding kaladua da ring kapatad tamung meyangu na bie. Juventino, Antonieta, Alice, Christopher, Kevin, Juliana, Angelina, Joel, Manuel, Manuel Senior and Junior, Olimpia, Serafin, Jesus, Mario, Rogelio, Lamberto, Vicente, Guillerma, Winnie, Lawag, Magdalena, Veronica, Timoteo, Crison, Jennifer, Edgar, Constancia, Among Lozaro, Bienvenido, Angela, Fernando, Prisciliano, Felipa, Estraton, Dionisia, Maria Luz, Margarita, Maria Consolacion, Luis, Maximina, Ronald, Marcelino, Erlinda, Onofre, Candido, Potenciana, Juliana, Armando Manangkil, king kayang first death anniversary, Robert C. Puno, king kaya mu naman death anniversary, Napoleon, Juanito, June, Cesenando, Filomena, Trinidad, Vicente, Zenaida, Raymundo, Remedios, Ryan, Isabelita, Relinda, Juliana, Presentacion, Juan, Petra, Tereso, Eduardo, Alberto, Virgilio, Isabel, Cleofa, Zenon, Teresito, Maria Teresa, Venusto, Mini, Virginia, Miguela, Ponciano, Marcos, Julia, Alex, Amelita, Ariel, Jason, Juliana, Monica Navarro, king kayang death anniversary, Victoria Severo Senior, Evelyn Severo the Third, Maria Basilia, Olimpia, Andy, Agustin, Beatriz, Jared, Abdulia, Agripina, Jose, Francisco, Mercedes, Cesar, Zoila, Nelson, Felisa, Claro, Rica, Benito, Manuel, Corazon, Alfonso, Manuela, Eding, Onyang, Condol Irlos, Bienvenido, Angelina, Edward, Ador, Samuel, Amelia, Amelia Deyang, king 9 days, Orlando, Anacleta, Rufino, Aurea, Isabela, Monsur, Eufemia, Porfilo, Abelardo, Eugenio, Pilar, Felisa, Remigio, Agapita, Efren, Carmelita, Luis, Brigido, Lutgarda, Ruben, Laurentino, Dolores, Erlinda, Maria Paz, Ezequiel, Raymundo, Anabel, Isaac, Arsenia, Bernardo, Valentino, Napoleon, Pedro, Teodora, Jose, Milagros, George, Oscar, Lolita, Angelito, Armando, Felicissimo, Centula, Geminiano, Honesto, Pablo, Jovencio, Heinz, Honorata, Severino, Meluida, Dominica, Constancia, Verania, Maria Gleba, Aloysius, Clemente, Alejandro, Alejandra, Mildred, Primo, Clemente, Demosthenes, Lutgarda, Herminiano Senior, Juliana, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad ta. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bubuklat ta ne pu ing kekatamung siyam a aldong pamitipun, pamangadi, pamanyawad saup keng kekatamung patulunan i San Luis, king kayang kasimplian, kayanakan at kabanalan. Bubuklat ta ya naman pu ing kekatamung nobenaryu king saup ning Ginu tamu kaniting sagradung pusu na. Uling iti yang imitutulak kekatamu, ban tantu ne pin mabibie tamu mitmung kasalpantayanan. Ba tamu pu maging karapat-dapat kaniting kapagmasusyan, ganakan tala reng kekatang kasalanan at aduan tamu ing pakalulu ning Ginu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtabat kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. tamu. O Dios a lubus mayupaya, ngening gaganakan mi la rening mikakaragul a kalam ning lugud na kekami ning Anak mu, pagkalub mu sana kekaming magmasusi king banal nang pusu ing pangaintuliran ming tanggap karing labis-labis nang kalam. Iti yang aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Migsalita ya i Moises king balen at ngana, Metung kayung balayan a mitalaga king Ginung kekong Dios, karing sablang tau keti king yatu, ikayu ring pinili ning Ginung kekatamung Dios, ban maging sarili nang balayan. Nung ing Ginu birian na kayung liguran, e mu nanu, at pinili na kayu, e uli ning migit kayu dekalan kesa karing aliwang tau, ikayu ring ditak dili kabilangan karing sablang bansa. Pauli na mu ning lugud na kekayu, at ban nang tuparan itang simpan nang pengaku karing kekong pipumpunan, inya linwal na kayu ning Ginu king kapamilatan ning mayupaya nang takde, at niligtas na kayu king bale ning pangayalipan, at king upaya nang Faraon a ari ning Ehipto. Uli nita, sukat yung kilalanan king ing Ginung kekong Dios, tune pin ya ing Dios. Ing Dios a tapat, a e pepainggulut king keyang kasunduan at king kayap nang lub karing libu-libung dayi. Ing kayap nang lub karing sablang malugud kaya at tutupad karing keyang kautusan. Dapot, Dios yang mamarusa karing mismung ating sama kaya. E na piliwag-liwag ing pamamarusa na king taung ating sama kaya. Ing taung makanyan, ya na mismu ing magdusa king kaparusan a pangaintuliran na king Dios. Uli nita, sukat yu lang pamintuan at tuparan ding kautusan at tuntunan at bilin a yapag na kekayu king aldo iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lugud ning Ginu karing ating takut kaya, manatili angga king alang angga. Ing lugud ning Ginu karing ating takut kaya, manatili angga king alang angga. Purian me ing Ginu, kaladua ku. Purian me ing banal nang lagyu, mabilug kung pangatau. Purian me ing Ginu, kaladua ku, at e mu kakalingwan ding sabla nang kalam. Ing lugud ning Ginu karing ating takut kaya, manatili angga king alang angga. Pepatawaran na ing sabla mung sala, pepakayap na ing sabla mung magsakit. Inangu na ing bie mu king kapahamakan. Puputungan na ka kambe ning kayang ganaka at lunus. Ing lugud ning Ginu karing ating takut kaya, manatili angga king alang angga. Ing Ginu a darapat king matulid. Kapilan man papanigan no ding malulupig. Pepakilala na kang Moises ing kayang parasan, at karing anak nang Israel ing kayang arapat. Ing lugud ning Ginu karing ating takut kaya, manatili angga king alang angga. Ing Ginu mapamakalulu ya't maganaka. Banayad ya king pamimua, binayang malugud. Kapilan man, e na kata lalawan, e na kata paparusan. Antimo ing pangaintuliran ding kekatamung dewakan at kasalanan. Ing lugud ning Ginu karing atin takut kaya, manatili angga king alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat ning apostol San Juan. Binang kaluguran, mikakalugud tamu, uling ing lugud manibat king Dios. Ninuman ing e lulugud, e ne balu ing Dios, uling ing Dios lugud ya. Ing Dios pepakilala na ing lugud na para kekatamu king anti kanini. Tinubud ne ing bugtung nang Anak keti king yatu, ba tamung mie king kapamilatan na. At ing lugud anti kanini, ala yu ketang itamu liguran taya ing Dios, nune ya ing minunang linugud kekatamu, at tinubud ne ing keyang Anak, ban king kapamilatan na mipatawaran la ding kasalanan tamu. Nung ing Dios liguran na katamung e makanyan-kanyan, itamu man sukat tamung mikakalugud. Ala pang taung menakit na king Dios, dapot nung mikakalugud tamu, ing Dios manatili ya kekatamu, at ing lugud na miganap kekatamu. Malyari tamung abalu king itamu manatili ta king Dios, at ya manatili ya kekatamu, uling darakayanan na katamu king keyang Espiritu. Ikami mismu, ikit mi at patutuanan king ing Ibpa tinubud ne ing keyang Anak bilang talapanatbus ning yatu. Nung ing ninuman kikilalanan na king i Kristo ya ing Anak ning Dios, ing Dios mie ya keya, at ya mie ya king Dios. Itamu mismu, akilala tamu at silpantayanan ing lugud ning Dios para kekatamu. Ing Dios lugud ya, at ninuman ing mabibie king lugud, mabibie ya king Dios, at ing Dios mabibie ya keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Pusanan ye ing paud yu, mag-aral kayu kanaku, pablasang mamukut mababayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka. King panaun a ita, nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua at ning labuad, Pasalamatan da ka uling lintad mu karing musmus a isip, ing linihim mu karing mangabiasa at matenakan. Wa Ibpa, ampat ita ing kabulian mung depatan king maragul a lugud mu. Ing sabla-sabla panibala nang Ibpa ku kanaku. Alang makakilala king Anak nung e na mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa nung e mu ing Anak, at detang birian nang makakilala keya ning Anak. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkakasakit at kakabayatnan tutu, at aku pakasnawan da kayu. Pusanan ye ing paut ku at magaral kayu kaku, pablasang mamuku't mababa lub, at manakit kayung kasnawan para karing kaladua yu. Wa, ing paut ku makayama yang idala, at ing pusan ku mayan ya. Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Atlu tamu pu pagmasusyan ngening aldong iti. Muna pu, Sacred Heart. Solemnidad na pu ning kabanal-banalan a pusu nang Jesus. Mitiyem pu ya pu, kasi the Feast of the Sacred Heart is a movable feast. Ala ya pung definite aldo, alimbawa, petsa, e na pu sasabian, balang June 4, June 12 pu ita ing piyesta na. Ali pu, tutuki ya pu ketang Pentecost. Itang Domingo na ning pamagbaba ning Banal a Espiritu, mamilang ka pung aduang Biyernes o aduang Domingo. Ita pung Biyernes na nita, apin pu ing pagmasusyan tamu, kaya pung kabanal-banalan a pusu nang Jesus. Mantaya pung tutukian tamu na pin, ngening banuang iti, ing santingan na pu, tinud ya keng umpisa na ning aldo ning kekatamung nobena. Tapi mu muna. Kadua, umpisa na ning nobena tamu kang San Luis Gonzaga. Katlu, holiday pu ngeni. Bakit pu? Independence Day, Araw ng Kalayaan. E wari pu, ita pung kapat, bukas ya pa ing piyesta na, pero banggitan ke pu ngeni uling Triduum na pu, the last day na ning Triduum na, San Antonio de Padua, auta pu atyu keng suluk, tikpan ne pu ning karu nang Apung San Luis, ne pu. So, deta namu pung atlu, Sacred Heart, First Day Novena, ampo pa pung Araw ng Kalayaan, ne pu. Sacred Heart. Sacred Heart, Sagradung Pusu, metung ya buring sabian, lugud. Napapakit ne pu itang pusu na kekatamu. E wari ne pu, kekatamu, the heart's the symbol of love. Karakal pu meusung ga kareng daliri da reng tau ngeni. Opa, which is love. Potang pag-picture tamu, o, love, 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 ngara. Piyabe do pu reng karelang gamat. They make the shape of the heart as a symbol of love. E wari pu, na kekatamu, the symbol of love is not the brain, but the heart. Why the heart? Nga tamu pin pu siguru sasabi, wari ne pu. Potang lawen taya, the Feast of the Sacred Heart of Jesus. Atin pu kasi kanung katuklung iti, e na buri sabian mikakawani la reng adua, ngana pin pu. The love, keng salu tamu, at keng utak tamu, sacrifice. Love and sacrifice, kambal la pu kanu na e mu pwedeng pikawani. Balamu kanu buldit la, kabangal pusu, kabangal sakripisyu. E mu pa retang sabian keng sarili mung lulugud ka, ne na ka man magsakripisyu. E naman pwedeng sabian, ay, magsakripisyu ku, na magsakripisyu ka, uling atin kang kaluguran e. Atin kang pakamalan, atin kang paulagan keng kekang bie. E wari pu, na pin pu nung lawen tamu, they go together. When you are in love, you will sacrifice. And when you express your love, there is always the element of sacrifice. E wari pu, ikayung pengari, su sinabi mung kaluguran ko reng anak ku, metung yang buring sabian nita, magpakapasakit ka para kareng anak mu. Napintang lugud mu karela, you are willing to sacrifice. Pane ku pung sasabian ini, pero paboritu keng image of a love of a parent, ngana pu, lalu na ing ima. Pota kanung pakanan no ning ima reng kayang anak nung ing ulam metung ya rugung manuk at pipitna-pitna ne king anak na, metung yang mitagan kaya at ita mu ing kayang kanan. Sanu pu? Sanu itang keng ima? Pamian na ngan ing gana-gana, pero ita itaga ne para keng sarili na. Bang katating yang kanan, sanu pu? Batal. E wari, e kasi ala ne man akuang laman ing kayang anak keng batal e. Napin deng anak na, pamie ne ing pitsuy, ing pakpak, ing paldewut, ngara pin pu. Pero e na ne man bie keng anak na ing batal. Malakuan ya kaya. Uling para kaya, okay ne ketang batal. Mabsila mu sana dening anak. Nang akua mu keng batal, puru yang butul. Pero ali, sipsipan ne pa ita. Simen ne keng sarili na. Uling para kaya, ing tang the best, anting metung a pengari, ibie na kareng kaluguran na king bie. At ini pu ing kekatamung Ginu. On the first day of our novena, papakit na kekatamu, kaluguran na katamu. Kaluguran ya ing Ginu. E wari pu, minta ko keni e. Bisa kayung magsimba, bisa kayung makiabe king nobena nang San Luis, e wari pu. Pero primarily, napin pagmasusyan taya ing misa, uling kaluguran na kata ning Dios. At ketang lugud na ning Dios a ita kekatamu, balu ta king sarili tamu ing penibatan na matinding sakripisyu na kailangan tamung tumbasan king bie. Matinding masabal, matinding depatan nang pamagdaun na king kayang sarili para kekatamu. Napin keni taya pu akit ing kadua, first day na ning kapigaganakan kang San Luis. Keta pung novena, na pung aus kanini, litanya na pung San Luis. Nyang datang ku pu keni, nyang lawen ke pu itang nobena nang San Luis, ala ya pung litanya. Mig-search ku pu keng internet. Menakit kung Litany to Saint Aloysius Gonzaga. Pero ala tamu, e taya pu gagamitan keng Kapampangan. Ala tamu pung litanyang gagamitan. Nyang kayi pu binye ke pu kang Reniel. Reniel, translate ye ini, ngaku pu. Matamad ya pu ing pari, e bisang mag-translate. Binye ke pu kang Reniel. Binye ne pung Reniel, Reniel Taro, binye ne kang Apung Gian. I Among Gian, tinranslate ne. Na ing gagamitan tamu pung litanya nang San Luis, from English, na ikit ku internet, tinranslate neng Among Gian. Sabi ku pu keng sarili ku, for 9 days na pu nining kekatamung novena. Dening litanya ngareni, ilang tunggal-tunggalan, e ta naman pu atunggal-tunggalan, mamili ku pung metung aldo-aldo yang kekatamung pigunaman. Saktu, on the first day, ing piesta na ning Sagradung Pusu, at nyang buklat ke pu ing litanya, awu ning minunang lingub keng kanakung isip, awu ning minuna kung apansinan. Dios Anak a menyaklung king metung yatu. Dios Anak a menyaklung king metung yatu. Ibat ya pu keng litanya tamu ita. Nanu pu menyaklung? Another word ing Kapampangan, sinuklub. E wari pu, sikluban ne ing yatu, menyaklung king metung yatu. King kapamilatan ning lugud na, kapamilatan ning sakripisyu na. E wari ne pu. Napin, potang lawen tamu itang litanya nang San Luis, pawaga na, nung pakananu ing Ginu, kaluguran ne ing yatu. Napin nang gewa nang San Luis, inablasan na ita. Inablasan na pu. Sabi ku pin, kaimposible yata ita. Ing aus tamu kaya kalinis-linisan a San Luis, uling ala ya kanung bahid kasalanan. Maniwala ko pu kanita. Ala yang bahid kasalanan, malinis yan, ting metung a tau, inaus de pa keng litanya tamu, anghel. Na balamu mo, pasakit na yatang lawen ing tau ngeni, keng kayang malinis a pamibie-bie, pero atin yang pung masanting a pawaga ita kekatamu. Na balamu kekatamu, uling panagkat na ning Sagradung Pusu, na depatan na king bie nang San Luis, ing maging malinis. Ing maging malinis antimong metung a tau. And that is how we love God, to be able to be clean, malaut keng pamikasala, uling bang kanita itang lugud a ita ayablasanan taya. E wari pu, o itong itaya pu ngeni ing araw ng kalayaan. Nanu waring gewa tamu keng kalayaan? Piglaban da ring kekatamung pipumpunan na maging malaya tamu, e tamu alipanan da ring aliwang bansa. Piglaban da ita. Ngeni pu, nang paglaban tamu keng araw ng kalayaan, e tamu sana malilinglang keng kayupayan, e tamu malilinglang keng pibandian. Makabuisit potang akakit tamu keng telebisyon ing balita tungkul kareng manungkulan tamu, potang karas keng flood control, senador na ating issue keng flood control, ne pu potang lawen tamu, ing upaya ra, meging sakim. O yan ing kekatamung paglaban a kalayaan ngeni. Na ing upaya tamu, e sana kasakiman, nune kasuyuan kawangis nang San Luis, kawangis ning depatan na ning Ginu. Anya pin on the first day ning kekatamung nobena, ing panagkat na ning kekatamung kapagmasusyan, kawangis ning pagmasusyan tamu, June 12, maging malaya. Malaya tamu keng nanumang karokan at kasalanan na manyira kekatamu king lugud na ning Dios king bie tamu. Banta kawangis nang San Luis, tune pin maging tamung malinis. Talakad kayu pu para mipasyag kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Juan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu king pusu nang Jesus, karing alang anggang pibandian ning lugud. Nga tamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king banal a Ibpa, para karing obispo, at ding sablang pastul ding kaladua, masigasig la sanang magobra para king pagarian ning Dios keti king yatu, kambe ning maragul a lugud at lubusan a pamagtagulaling. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang pari at para karing sablang relihiyoso, ikonsagra ra sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, ing sentru ning dibinung lugud a mikatawan tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kekatamung pamilya, ban ding sabla rang galame, akua rang atalus ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamanintindi king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngang makatipun keti king lugud nang Jesus, ba tamung akamtan ing tetagan sumisi karing kekatamung kasalanan at akit ing lugud, bang gawang kapamayaran para karing palpikasala. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdala na king kapatawaran at grasya. Saupan mu kaming patutu king pasalamat ming lugud at gawang kapamarayan para karing kekaming kasalanan. Kapamilatan na naman ning pusu nang Jesus a Anak mu, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ba iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, lawan mu ining e pasabing lugud ning pusu ning anak mung pakamalan, alang-alang king lugud nang ayan, tatanggapan mu la rening ain mi bilang kapamarayan king pamikasala mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ngening birian mu king ing Anak mung bugtung, kabang makabitin ya king krus, mitaglusan ya king tandus ning metung a sundang, ban kanita ing pusung yan miugul, miangalunus a lulanan ning dibinung kaya a mung lub. Ibang ibugnus na ing masikan nang agus ning pakalulu ampong grasya kekami. Ba at ban kanita ing pusung yan a kapilan man e tinuknang mikakaluku king lugud para kekami, maging santungan ne ning kasnawan para karing malugud keya, at maging makabuklat yang pagsakdalan ding palpikasalang sisisi. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming kekang ligaya, ngaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu ming itugtug me ing Espiritu mu, antimong titipang ambun kareting ain mi, bang pabanalan na la, at para kekami, magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi kanitang bengi mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampong pinuri, pirasu ne iting tinape, dinwang ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, Pasibayu, pepasalamatan na ka ampong pinuri, dinwang ne iti kareng kayang disipulo, ngana, kunan ye iti, iko ngan at minum ko kaniti. Uling iting kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalerian mu kaming matampang talakad arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan king pamanyubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu king karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, kambe nang San Luis, kambe nang San Antonio, at ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampo keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, o Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Manalangin tamu para king panyatang ning pamagari ning Dios, busal tamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na kareng apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisan metung me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Yampang tamu pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang sakramento ning lugud mu, palablaban nang lalu ing lugud mi keka, ban king pangayagum mi alang likat king Anak mu, a pangagaralan mi yang kilalanan king lupa ning tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pu saguli. Kapasalamatan pu kareng kapatad tamu king Santa Cruz Poblacion, deng altar servers at deng ministry, deng music ministry. Bukas pu, Sabadu, deng kayabe tamu pung manimuna king misa tamu, reng keng Santa Rosario, deng Parish Youth Ministry, Children of Mary Immaculate. Kaniti pung aldo, bubuklat taya pu ing kekatamung San Luis exhibit, king kapamilatan na ning unveiling na pu ning kekatamung logo for this year anggang next year. One year celebration tamu pu, pauli na pu ning kapagmasusyan tamu keng kayang tricentennial canonical, ing pung kayang canonization ne pu. At ini pu ing kekatamung maging 300 years, one year celebration na unveil da pu ring kekatamung youth officers. Uling ila pung menimuna kaniting kekatamung 300 years canon, ano pu, pangasanto at one year celebration. Panimuna ne pung B-boy, ampo pa pu ing kayang assistant. Palakpakan taya pu ing kekatamung one year celebration na ning 300 years na pu anting canonized saint nang Saint Aloysius Gonzaga. Kayari na pu ning kekatamung misa, bless taya pu ing kekatamung exhibit on the 300 years anting santo ning kekatang patulunan, keta pu king kekatamung hallway na ning kumbintu. Talakad ko pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupaya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, mu pu king kapayapan ampong Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan.